Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. We dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, you talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Yo. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, another day don reach again for another strong mock news. I mean, they copy real para party, but then, aka Porora one of Africa. Agbo ko di Maggi, the first person to buy Maggi to take cook where you cook it also dey. Wo kaka yan kaka di Maggi na, cook do if you na. Na see finish na make good money turn alpha. And appointment wey God give goat, and make the animal dey shit waka. And na operation wey people get do like parara, na make I dey waka dey bend. You know, so I no dey bend like this to read mock news before. Una dey understand wetin I dey talk. So that some of una don dey code where I dey go. Una na, so today mock news, I no even suppose to dey shout because today na my day. Today is my birthday. Una na, and I see ko ye ko hustle. So some of una, if I no hear happy birthday for the comment, I dey say, "Banana, this your shirt, eh?" Forget shirt, forget shirt. Just comment happy birthday before I continue. You know, so I no dey continue. No news. News error. Even for my birthday, una still dey talk Barara. No news. I don talk CNN na, wish me happy birthday before I continue. Hey, if we dey do like this, we no go dey quarrel. Some of una, you just subscribe, we dey add una for this YouTube. Oya, wa subscribe for my birthday gift. Oya, do am good. Oya, mo go straight. But mo, no time, okay, ro. You hear now? For Kenya, eteje twekere. God. Where you go feel say na school, na somebody no take molest your pikin. Na there the thing take dey happen now. Wetin dem no dey see before, dem no dey see am. One small kala tobo mutete, small kene. 5 years, omo na him school. Just 3 years, na he don start the school. Small pikin of 5 years. As he dey go school, we no know say the bus conductor for the school wey dem employ or ayomona go dey look the small pikin, go dey go cut ibi arun mutete na 5 years o. People no dey see am. One day, as the conductor, no be even him boss o, wey he suppose conduct, Odojirwo. As dem dey go, dey drop people, be like na the pikin be last. Etiko wo lap omo na. O lap omo na, ko wire omo na na him you. Wire small pikin of 5 years. Some people wicked for this life. People wey no go heaven no plenty. I know them. 5 years. Vum domo na, and we am cap here na, no be here. Oh, he drag on. As they drop the pikin for us, God, make na him stay good, say make dem dey get better house help o. Because mama no dey, papa no dey. House help, go dey look the pikin. Omo na kona nya, or bagada. Like Ronaldo, wey wan play free kick. You know say Ronaldo, if he wan play free kick, go. He go, na so the pikin go dey waka. The house girl go dey look am. The omo na o. As he bend the pikin wey look down. Eteje turn him warehouse. Wey the girl shout, "Ho!" The thing dey echo, "Ho, ho, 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 ho." For inside, na there the house help shout, "Our boss omo na o, our boss ibo na." Come, mama, and they take arrest the guy now. Because some of una, wetin let me dey read the news, everybody know na dey leave pikin, girl child. You have to take care of her. If una this how they lie, oh yeah, regadelaba. Police in Mombasa County have arrested a school bus attendant suspected to have defiled a 5-year-old schoolgirl. According to the family, the girl was allegedly molested in their school bus while on her way home. It is every parent's expectation that when their child leaves home for school, it is the institution's responsibility to take care of them. That was the hope of a family whose daughter in Mary Joy Kindergarten and Primary School in Mombasa's Leisure area had, but instead it seems one of their nightmares came true, allegedly in the hands of the school bus attendant. Masaa ya kurudi, aliporejeshwa na basi ya shule na kondakta, akichukuliwa barabarani na msichana wa kazi, mtoto wetu ambaye alitoka hapa asubuhi akitembea, alikuwa hata kutembea ni shida, Akaletwa hapa nyumbani, niliporudi tukamwangalia, tukasuspect case of defilement. The parents took their 5-year-old daughter to Makadara Hospital for examination and reported the case to Kiembeni Police Station. The medical reports are proving that the daughter was defiled. The daughter had got treatment and counseling. Kuna madawa ambazo za kumsaidia uwezekano wa kupokea ile magonjwa ya ukimwi. A minor of 5 years hawezi tu akaanza kusingiziwa kwamba mtu kwamba amemdefile. The Mary Joy Kindergarten and Primary School Administration has acknowledged the report of the incident, but are not owning up given the allegation the defilement of the minor was at the hands of an employee. I also wanted to know why Elijah was in that bus, yet that is not the bus that has been assigned to him. He told me the reason why he was in the bus that was not assigned to him is because his colleague had leave of absence and he got late. The direction to which she goes, she was the last one to be dropped at that point, but the bus proceeded with another set of learners, and the six teachers on practice were still in the bus. Women, school wey pikin go again, na there dem take burst am so. 'Cause some of una, I dey read this news, all this mama dem, na just say, "Oh, na my cousin carry, or na my brother carry." Una just dey leave pikin up and down. And if you carry pikin go school, the pikin come, open the Jerusalem, look whether the Palestine or, you understand, all the Gaza, TJ, whether the thing still dey okay. Because now the way some people take like small children, I no understand. 5 years, you know how the pikin go dey think now. You know the kind thing wey dem don put the mama and the family. So please, those of una wey don born girl pikin, no trust any, even your husband sef, e dey with your pikin, spy on, spy on, because e hear even, e just come be. I say, understand the woman spy on, because who you dey trust, na be even the devil. School wey dey carry pikin go, e hire Busta Rhymes right now. He Busta Rhymes now. Mo go straight to other news, no time. Last week, Nigeria dey in shock when we hear the news of our chief of army staff, chief war, which is Olorogun Heavy Army, or crystallize. He worship first in history since wey God create this world. No country chief of army staff don crash land. Na only Nigeria. Emu igbunu amlore na. All of una don know. The guy crash land, die with, like, all of them reach 10. I wan read this news because e get where I dey go. Everybody don know about this news, but where people dey go, you tell me, and those of una never watch am, wey dey talk am say e die for a burial, the way they do the burial. Oh yeah, regardez là-bas. A somber day in Nigeria during the funeral of top-ranking army commander Lieutenant General Ibrahim Attahiru on Saturday. The burial in Abuja, a day after he and 10 other officers died when their plane crashed in bad weather. President Buhari not in attendance, which was widely criticized on social media. Yesterday, 21st day of May 2021, was a very sad day for the armed forces. One of our finest and best pilots was conveying him along with the entourage. After landing at Kaduna International Airport, the cold hands of death, which manifested in the stormy weather, ended that journey. The war against insecurity must be won. Truly must be won. All we ask of you is to keep praying for us. Attahiru died as news emerged that Nigeria's Boko Haram jihadist leader Abubakar Shekau had himself been seriously wounded or possibly killed after clashes with the rival Islamic State allied faction. Attahiru had once been in charge of leading the frontline offensive against Shekau in 2017. Woman, Air Force. This news na true now. Air Force, una know say the plane no good. They say when this a whole chief of army staff come, even one of the boy come dey tell am say, "Oga, mo no enter this plane. This plane no good." For there sef, they start plane, plane na run. The thing start, only one go off. They even tell the man, because the man was so loyal to fight for the country. He say, "Oh, we no sure ourselves, we just manage am to Kaduna." Even the boy spirit dey tell, man, some kind time listen to people. You understand? Sometimes your mind go dey tell you, "No do this thing." Na God na dey talk in you, because God no come come your ear. Na in those days, time of Mary, man use robocall, okay, Mary. Na God dey talk to people, dey come meet people. Na from your inner mind. When you want to talk, if the thing start, e go off. They see force am. And Air Force, una a whole chief of army staff. You know, as Nigeria don go, chief of, una give am small pikin for Air Force wey never even fly, wey never even fly big man once. Una give am a whole, how that guy wan even take hold flight well, wey wan take hold plane well? Na this man take die throway. And this man die. Some people go do party. They go wedding. Governor so, they go wedding. Vice president, he say cap loss, cap koyo golo. The president, or in any role, or any no quick year, he never go. He hold chief of army staff, chief of. Then all these people no go. Why some they even dey do? How they dey call am? They do campaign. So they run comot for APC to PDP. So this is a disgrace to this country. People dey laugh us because of greed. Some of una, una no respect no even dey again. This one na even chief of army staff. This one no be even ordinary Nigerian sef. See the way una just disgrace una sef. Those of una wey never watch the way they even dey jump from one party to another and they dey do the man burial. Oh yeah, Rigadelaba. Like a carnival of some sort, the River State chapter of the People's Democratic Party is receiving into its fold members from the opposition political parties. Can no longer carry broom during rainy season, and there is no way broom can protect you under the sun. More than 10 of them, among whom are former chairman, former publicity secretaries, and former state lawmakers of the APC, they denounced membership of their parties one after another. Having seen what you are doing in Rivers State, having seen how my dream of APC has been messed up in Rivers State to the extent that we no longer even have an executive. Your Excellency, I decided that my father used to say that if you leave your house and you embark on a journey, and on the way you miss your road, that the best thing to do is, at least, since you don't know where to go again, go back to your house where you came from. The time for one chance government don finish. The time for 419 for government don finish. The time for people to say dem go dey chop, we go dey clap for them don finish. So e get one thing wey dem dey there, we no know whether na traffic light, we no know whether na monument, we no know wetin e be. We just dey see concrete there. Somebody say he spent $317 million to do that thing. No be thief. No be thief. The Rivers State chapter of the People's Democratic Party says APC and others have been deeply fractured by their defections. The number of people that are returning home. Omena, any governor so, and they talk, they no fit say make person represent. Just give this man. Because this one, nobody plan this thing. Una no fit respect the man. Do burial for am. Then the person put the president, who you resent go, make come represent your minister of English. We go. You see where grammar take dey grammatalize, wey dey spark. As I dey talk to you now, transformer wey dey that area wey dey take do the burial go blow. Wey person take dey give heartless condolence. I never hear that kind grammar once since wey dem born me. If na somebody now, na him wan write exam now, he come do that thing, una don say he's fair, this is not qualified. See your minister, you go disgrace people. We no know right grammar for am. Those of you never watch am. Oh yeah, come on, Rigadelaba. Note, I wish to express my heartfelt felt condolences to all the bereaved families, the federal government, and the good people of Nigeria. Momena country na kporio na ni leader evu siobe put the minister momo evu siobe win na you no fit read so you no fit read correct na money you go fit take you no fit even take care of money sef. Common your own grammar you go say read the your own still good you still go. The rest of una person still dey shame. Una no get sympathy for human life. This one na a whole chief of army staff. He die. Nigeria dey okay like say okay. So I dey read this news dey give all those army. Una serious na so you bloody civilian na we come even dey cry for una. So una oga na die. Una see the way everything be. Una everybody even some major some generals for army some no even come the burial. Ado because una dey even dey happy as some dey talk now some don dey bribe make dem put me make dem put me. Now the thing don even pass 72 hours dem never fit see who wan represent now all the Nigerian army now dem dey waka up and down now dem never even know who dey command dem now. Some even dey come hello parara wetin be the next now na me come dey tell una say ah maybe we wan go borrow army now wey we call lead una because we sabi borrow if we can borrow money maybe we go still borrow army from another. 72 hours don pass we never get now. I know say dem don dey bribe this one don dey say put this person this one don dey say put this person. Everything for this country must still be bribe. Why una no go put the right person for the place? This country everywhere just iteje iteje mikingba. Let me go straight to the other news no time. Our spiritual father wey dem dey call Adeboye wey dey control Redeem. The man don go Kogi State go visit. From there come go see the governor of Kogi State. A lot of una don watch this video but e get where I dey go. Our daddy spiritual father in the Lord. You are welcome sir. No, this one no I just wan tell you something. Let me put you here. Go Kogi go visit Yaya Bello for your office. Dey talk you a good person like this. I wan show you one example. Those of una wey never watch am wey take go. Oya rigadelaba. The governor describes Pastor Adeboye's visit as a gift. He asked him to continue to pray for the country. This is not the time to sing or chant or, you know, talk tough and preach war. No, this is not the time. This is the time we should all hold ourselves together. This is the time all faith and all backgrounds, all ethnic groups, we should come together as one united Nigeria. This is the time we should be all be our brothers' keepers. Please pray for us. The first chapel in government house have been built by you. We are delighted, sir. I want to assure you that we will keep on praying for you. We will keep on praying for people of your state. And I believe that the Almighty God will answer our prayers for you. Because the last time we were here, that's several years ago. The General Overseer prayed for the governor and his cabinet members. He also prayed for the nation. Thank you, my Father and my God. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name, we are praying. Amen. Momlena, you know the reason why I dey read this your news for you. No be about say una dey see God, we now will not get right to talk to una. No. You know that Reverend Father, Father Ngbaka or Ubaka or Baka fan or Father Baka. Na so we draw here for am. Who no go no know. I wey no see, you no go know what to say about my. You know, yeah, he say Buhari is the Messiah. Say Buhari na God sent come to rescue us from Egypt with the children of Israelite. You understand? If you never watch that video, come on. Rigadelaba. They succeeded in removing the livers, kidneys, the liver, kidneys, and the cardiovascular systems of this country, and they paralyzed the neurological organs, and handed over to Buhari, the new president, shambles, skeleton almost. A nation that is comatic. Nigeria right now, economically, security-wise, is in the intensive care unit. If the oxygen is removed, Nigeria will go. People of God prayed from here and there. God answered our prayers and gave us Muhammadu Buhari. And I want to tell you today, God has told us that Buhari is a prayer answered. President Buhari is an answered prayer. Wọ́n rẹ́ra wọ́n ní Fada Mbaka, Afana, yan APC now, they be like cataract. He say Buhari cannot do it. He say he's not a God sent again. Wọ́n rẹ́ra, so now, he lose some of his dignity. If you talk another word now for future, people no take am serious again. You understand? So now, you get where I dey go now. Let me dey read this news for you. Anything about politics, you guys are man of God. Una comot hand. You understand? Because Yahaya Bello na waji rana oyina. Ubore ji gunu ubore na, ubona street, you understand what I mean now? Ubona gunu. In Piccadilly gang, they'll follow you, do like this. Before you look, they don use your picture to go. You understand? You understand what I mean now? So no dey, it's too even small for you to go waka meet because you have the glory. Na I go come meet you for there. You understand? And all the rest pastor, please. Anything politics, politician, make dem come as normal members. If una see politicians, the way una take dey do like say they be God. How much? Oh yeah, make dem even comot play. If they say they no dey thief money before, how much be their salary? And some of us even take money pass them. Some of us get money pass politicians. They say make dem no thief. You understand? If una just see them for church, una go dey do you, una go dey preach like say they put needle for una this thing. Una go dey respect politician pass God, pass the message, pass the Bible. Na im make some of una don lost una dignity. Pastor Ayo, na so e be so. Carry Goodluck Jonathan for head. He, I even mock Israel. Dignity now don dey go. So some of una, if you no wan lost your dignity, kenuma wọn eme politician ina, politician ina, kenuma. If you and they wan do one anything, maybe back, make dem no dey see you because they go make your dignity go, your glory go disappear. All the politician be like Yahoo boys. If you dey praise Yahoo boys for your church, your glory will leave you and discharge. Before you look, one member, two member, your church go call the, oh, your church go call, oh, who knows, oh, who knows, Ebuela, you know Ebuela, the this thing. Na so the bobo. You understand? So now let me dey read am for you because Yahaya Bello. How would you news story run? Go through that news, no time. The owner of TikTok. Okay, ne. Oh God. Akpo Yibo na. You see the reason why people dey like white oh. The owner of the TikTok. Where you think they do things, where people think they do yeah, things, they do things, so, you understand? Where, because of say their family dey Facebook, people run go Instagram. Then now family go find they go Instagram, now they run go TikTok. You understand? Iti kaya oye peti na. Eberi kebeke won no bobo iteje. If you dey do fasting and prayer, no even go there because this way you go see the glory of God go leave you. You understand? And the owner be this. Just 38 years. Don make over $44 billion. Onyi go na you. As the guy make the money, come see am say the company is bigging, is bigging, is bigging. I say no. Say he no get the idea again. He no get the qualification to lead this company because he no too, you understand what I mean now? Now the guy step back so that another person can step in. You dey get the point now? This one, you know, watch how they talk. Oh yeah, regardez là-bas. Zhang Yiming going to step down from his role as CEO, transition into a new role focused on strategy. By the end of this year, co-founder Rubo Liang will take over this year as well. Now, in an internal letter to staff, he explains some of the reasons behind this move. Firstly, saying that 3 years ago, he had some conversations with entrepreneurs, and from that, he gleaned that sometimes companies can become too over-reliant on their CEO and therefore felt perhaps it was time to change in order to bring in fresh ideas. In his letter to staff, he said, "I lack some of the skills that make me an ideal manager." Certainly very candid. But under Zhang, ByteDance has continued to grow and become more than just a social media company. It started life actually in 2012 as an app just for posting jokes and grew, of course, into a giant with TikTok and Douyin, which have hundreds of millions of users, and of course now is pushing into areas like gaming and fintech. But it has been a tumultuous 10 months or so for the company. Of course, under former President Donald Trump, called them a national security threat, tried to force ByteDance to spin off TikTok in the US. That deal was reportedly on hold for now, but certainly these management changes are being set up now, certainly to push ByteDance for future growth, set up some of those new ideas, and potentially set the company up for an IPO in the future as well. Tanvir, back to you. He see am say the company is bigging, and he cannot bigging with the company because the idea now is now smalling. Go give the company na chance, you know, another one go enter. You don't know where they go so. Nigeria don big pass some people dem sit down there kpefu. Like say dem use am take swear give dem. Una don't know where they go now. Small pikin like this. Some of una don get company, una don show money, show. Una still dey there as CEO. Una no go let workers rest. Every day una dey monitor una business like say somebody wan thief the business. Sometimes you give people chance. Sometimes you give people wey get idea. Na im make Nigeria don collapse so. Ele Nigeria quench now because none of una wan give people chance. People wey get bright ideas, una no give. See, see, nice one. Nigeria, 38 years. Oh, they will say, "Don't move, oh." When you go home, company na your body, oh. Wo you go be, oh. Only you wan do am, no be you do am wey you get 44 million. No worry, you go do am. You see idea? Dangote. Or she sugar, she sugar. Or she cement, she cement. Now be, how do they call am? Okpi refinery. We don sell fuel, sell fuel, sell fuel. Very soon now, maybe na street to street go dey sell now. You no wan put Dangote. You wan use walking stick today. You no go just talk say, "Ah, Parara, abeg come with your bright idea. Even though I no get, I will buy from person." You understand? Just, you understand what I mean? All of una go dey there, CEO. Otedola, he dey there kikiriki. Wetin you wey get Zenith Bank, he dey there with his strong head. Sometimes una give people chance, una move. Now the guy say they go read. Say they go read books and daydreaming so that another person can, you understand now? Some of una, even that garri, una dagger pass us. Not you, not you, una no wan give us chance for that garri. Club, una get club for house. Una feel say, ah, we no know. Una get una personal DJ. Everything wey we dey do, una do pass us. Fiki your mama na, he meet ni je na, if you ain't ni so ni je, e shoot where je. Go straight to that news, no time. For Zimbabwe, no be small kasala dey burst. Oh God, this news, eh, na for Nigeria and Africa, Okpo Miliki. This news na for una. Una cannot escape me today because una wan kill us. Sorry, una wan kill people with pride because if I dey put us, e come be like say I dey carry. I no dey carry. Okpo Miliki for Zimbabwe don dey collect beans for short. Corn or daybreak. You get the point now. You see as human being dey get sense. You dey see, you see as human being dey dey think. They dey collect beans. They look and say, "Ah, this my customer. He dey try before, condition now." You understand? Oh yeah, well, we cup of beans, or one basket of beans, you bring am come. Can hang it. Woman na, woman Okpo Miliki, even roro. You understand now? This one na for Zimbabwe, Okpo Miliki. They say because of the lockdown, this coronavirus, a lot of things change. People, customers, you understand? They no go get money. See the way they call the, you understand? Because okay, make it not be like say make it not loss. At all, at all, na which market? If na beans, I wan worry. If na garri, mo na bring come. You see as Okpo dey get sense? Womlobo Okpo Viroro, because this West Africa Okpo, the one that dey increase price, especially those ones wey dey dey phase one, una go dey road, una go line up like who dey wait for Osun. Àwọn amẹ line up kí you go rì prayer from TB Joshua. Like una go line up. Na there una go dey give price wey you know say if you be evil guy like me, you cannot even pay. And some of una, una know say ena neje, you understand? E drum koroba, una go just see dey give price. You understand what I mean now? See una age mate now for Zimbabwe. Dem dey take beans. Wetin go do you if you take recharge card from us? You understand what I mean now? Or you take, wetin I go ask, wetin Nigeria get? Or you take Indomie. You understand? Everything una wan kill us with price. You see, Okpona, why Zimbabwe no dey close? See, Zimbabwe na just dey close like the way Benin na dey close. So, Yaguna Yominyo, we for dey live on, sorry, Nigeria people, if I dey say we, like, come like say I dey inside. People for dey live on, dey go that side, dey go dagger. Sometimes minimize price. Una go dey call 100,000. Una no know how boys dey feel if dem don break for 100,000. And to work the 100,000, somebody stress him life. Then you just come only one night. You just carry person 100,000 as e dey go sef. You dey even dey talk make dem add you transport. When one year down, you are a peers. No, some of una, una charge 50,000. Una still talk make dem give una transport fare. Like this 50,000, you cannot take money from inside. Who does that? Una no get conscience. Take beans or take rice. This rice wey dey fine now, wey, yeah, I don forget the rice name. Whether na batch 2 rice or batch, una know the rice. Take those rice so that when you chop your money, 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 till tomorrow una still dey beg. Una go take, sometimes una even take money from our hand o. Later on, after 2 days, 3 days, una go dey call, "Hello, how far? I just dey check up on you. You fit send me 10K?" Guy, everything, the thing hard. We are not politicians. Consider us sometimes. You understand? Na because of stress. The thing be like exercise. You understand? You exercise, ta, ta, ta. Oh, man, you go na kpore. Oh, understand it? So if una dey go in the morning, una no dey know the kind pain wey una don go. Go say, ah, una no know the way we dey reason. Be like una, some of una no know. Some of us, that day we dey think, mostly we, sorry if I dey say we, come like that day. All those people wey dey do short, you know the way they pay person, ta, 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 ta. You understand what I mean now? Then you just carry person money, dey go like that. Consider corona dey, bring the price back. You understand? Go straight Zimbabwe, nice one. Every time I go dey always dey come here, dey come insult a lot of governors. Dey talk about bad things wey dem dey do. How Wike dey give money to Sokoto people for market. How Obaseki do face like this. How Ben for Cross River State dey do like this. How this one dey do like, no be every time I go dey always dey insult governors. We still get good governors. I no even know say the best governor in Nigeria, the best, okay, one of the best, because if I just say the best now, maybe some still dey, you understand now? One of the best governor for Nigeria na from Yobe State. I no know. The governor look at wetin other governors dey do. Na e say, "Nehi kaba, make e say wo." Na e gather the intelligent student to go learn for abroad, so that when they learn, when they come, the state go change. Like those of you know the governor, na be this. E just dey now, e say, "No," na e give them scholarship, everything to go learn, so that when they come back, they fit bring development to Yobe. I see this thing, I say, "No, this is a governor. This is a governor." Because of you now, I wan break my hand now. You understand now? No be say give me money o. Go now, just say, "Barara, you just come now, you don dey find money." No. He give them scholarship to travel abroad, which is Egypt, to go learn Arabic and Quran, so that they'll bring development to the state. Who swear for Nigeria? Wey people, so as I dey tell you, this are the praise FIFA. Ogegede, AC. True. For this modern world, you dey give people scholarship to go Egypt, go learn Arabic. You go kick arena, wey people dey send their citizen to go learn technology so that when dem come, dem bring development. Hey God. Hey. Country na kpore. E do in country na. Country na cannot move forward. You dey feel say na this one go, na e go good if you come, you go do your own. This scholarship now, you know how much you go even make? Same person go learn Arabic. That means you dey try train terrorists now. Only na terrorists wan not train now. Egypt, wey Israelite go, Ogene Egypt, Egypt before they fit even release them. God, he threaten Pharaoh, Pharaoh dey threaten God, God dey threaten. You be like you no dey read Bible. Now you send our people go learn Arab. Na Arab be our problem, na Arabic, na Quran be our problem. Na do. Guy, we are not going anywhere. As I dey even dey talk, you come dey very smile. Like say I dey praise am. Scholarship to go learn Arabic. Ah, country na kpore, Momo. Beg, ma go enjoy my birthday today. No time, we'll go straight to other news. As I dey talk to una so for Morocco, people wey dey Morocco no reach six again or seven. Vice president, president, and all the rest. These full citizen, all of them now don cross. Even na discharge. As I dey tell una now, Ekweje Vunte. Do you know what they call Vunte? Meaning say they discharge. They don tire for Africa. We no even know say na creek. E creek na e share Spain and Morocco. So since when Moroccans, na Moroccans, since when Moroccos, Moroccos, take am like that o, who correct me here, I'll block you. Since when Morocco citizens dem dey, we no know say they dey learn how to swim every day. Even the mami water wey dey Morocco, they say, wetin dey happen? The full country go dey learn how to swim. Some people go carry bicycle, they go dey swim with one hand for the river. Even the user, all these people get Olympic. Did you not know say na to swim the sea, pass the creek, pass, enter Spain? Na they dey practice since. For the past how many weeks now, Spain just dey sleep. Before they hear, they say their population don increase. Wetin dey happen? Where people dey pass dey come? Na from Morocco, na there they carry soldier, they go block river, everything. Because the way the people take dey load dey come, the country go full, they leave them. Those of you that never watch am, oh yeah, Rigadelaba. As many as 6,000 migrants from Morocco, including around 1,500 minors, swam into the Spanish city of Ceuta on Monday and Tuesday, according to the country's interior ministry. Footage from local Faro TV channel showed soldiers in armored vehicles rushing to the beach as hundreds of potential migrants stood on the Moroccan side of the fence. Reuters journalists saw Red Cross workers helping migrants laying on the floor. At least one person died in the crossing, according to a local government spokesperson. The adult arrivals were being transferred to a local soccer stadium to be deported back to Morocco. Spain's interior minister said at least 2,700 have already been sent back. Minors were being sent to an industrial building. In a televised speech, Spain's Prime Minister Pedro Sanchez called it a serious crisis for Spain and Europe. As Spain's Prime Minister, my priority at this moment is to guarantee the control of transit through the border with Morocco, provide the cities of Ceuta and Melilla with everything they need to resolve the humanitarian crisis as a result of the arrival of people, and to proceed with the immediate return, I repeat, immediate return of everyone who has made an irregular entrance to Ceuta and Melilla, as stipulated in the agreements Spain and Morocco signed years ago. Una dey see as country soldiers get sense, na where I dey go be that o. Na the soldiers. Momo, replan again. Play where the soldiers dey good. Just dey plan for them like this. Na the soldiers dem. You see the way the people, this one na, it's like terrorists now, wey dem dey run come enter their country. See the way they dey protect them. They no hold gun. They dey even dey help the ones wey dem wan die. That is called soldier army. Onobo Iroro for Lekki here. Just go and protect people. Ya see, wo nyanga nyanga. Kikun. Till now, they say they judge case. I don't know where the case dey go. You see as army dey get sense. Now let me dey play this thing. You see, now for full Africa, everybody don tire for their leaders. Morocco, I see they high. I no know say they never see tire reach here. Morocco, ah, Morocco, una get luck o. Morocco, we luck o. See the kind country wey dey near una, water na just demarcate una. Una with Spain. Oh yeah, na. Una even dey waste time. Dem even dey say na 8,000 to 10,000 people na come, na cross. Ah, if na Spain na dey near Nigeria, I sure say by now, only Obasanjo go dey wash him car. Everybody for don run leave una for this country. If na Spain, una just, I no know how una take do am. Una go just put some kind country. You understand? The country people, they be my fans too, so no need to. Some kind country wey still dey suffer like us, they come put am say you go here, you see Togo, Benin. You go here, you see Cameroon. The problem right, you come this side though, you see Guinea-Bissau. When you cross river, say, "Okay, man, pass river." You welcome the Guinea-Bissau. I speak in Portuguese. They just put, so if you wan run, as you run enter here, you no go dey hear, you go hear say, "Francios, your phone, bro." Only you wan go come back to Nigeria. Una just put us for middle of where we no fit know where we dey go. You understand? God wey save una, Spain no dey close to us. Ah, Morocco, oh God, una too get luck. Because if na we na dey close, the country na, e for turn warehouse, our country, e for just open, blow, everybody for don let go. Only Morocco, only 8,000 people to 10,000 na e discharge. And they still dey bring come. We go straight on that news, no time. Okay, bro. For the past how many months now, which is 2 months plus now, since I no dey online. Some of una say, "Ah, they don bribe me, but I don chop." No, no be every. If una no see me, some of una, una need to check on me. I wan check it. You understand now? I no well. I say, "Okay, ma go treat myself for Ghana," and one hospital na e save my life. I for die for Ghana, and na the hospital now I dey read this news for. They dey call them Trust Hospital, Trust Specialist Hospital. They be like three for Osu. All the three na one, because all the three na dey carry me go. When one hospital say make I dey there, my appendix never ripe. I dey there for 1 week. I no wan call that hospital name. E no be like say I dey spoil hospital today. You understand? I stay the hospital for 1 week, spend money. They say my appendix never ripe. Na so they dey press me. Even winch wey dey press person for night cannot press person like that. I press you there, I press you there. If I dey shout, they say, "Oh, that is how they do it." Stay there for 1 week. They no do anything. Na so so drip they dey pack full my body, antibiotic, paracetamol, Panadol, pineapple, pararant. Then I pack it right. After 1 week, then only they come say, "No, make I go." Say in 2 weeks time, the appendix go don ripe. Make I come. And me wey waka go the hospital like this, na like this I take come house. I bend. They discharge me on Monday or Tuesday. My friend come watch Champions League for where I dey, for my apartment. Na there say, "No, Parara, this thing is strong. You cannot wait till 2 weeks. So, mo go another hospital for Osu." Na the guy save my life. Go another hospital on Wednesday for Osu, which is this Trust Hospital for Osu, for the Oxford Street. E dey there. As they just see me, make you know as, make you know say, oh, my hospital dey Africa. The nurse wey dey check you, whether you don clean your hand, wey dey check your BP or your CP, just see me from far, eye gauge. You understand, no well. Now you ask me, "Do you need wheelchair?" I say, "Yes." So now you dey talk small, small. Na so they roll me. They just use me take, and they no know say I be Parara. I wear cap, I wear nose mask. They never know say na me o. So they roll me. Only they could just do me like emergency by their self. Bru, bru, bru. Before I go see doctor, doctor go take my blood, check the something, then come say, "Yama, go do scan." The scan say, the doctor come say, "This one na a matter of emergency, urgency. Oya, do am for am fast." They no see, no say na me o. Then they go do am. And the doctor wey do the scan, wey do the scan for Trust, wey do the scan, you no work. Na so he just do am, hra, hra, hra. Na I say, "Stand up." Na so the doctor just tell me, na say, "Ah, you don finish?" The first scan wey I do for one hospital, I no wan call your name. Na so the girl dey press me, whether the girl e get heartbreak or whether Nigeria break their heart, or Nigeria ma break you heart, you go gangan. He just see me, so, "Oh, another Nigeria, oh, you want to die?" He dey press me like all those orere odede man wey their hand be like. I say, they press me, they press me. I come say, "Okay, don finish." Now he call me back again for second half. Na football match. Trust Hospital, na so the guy just do am. I say, "Ah, get up. Finish." Before I look, dem don send the thing go meet the doctor. Before I look, dem don fix drip for my body. Before I look, dem don bring shaving stick come and say, "Wetin dey happen?" Say, "We are preparing you for operation room." I no know say dem don tell my friend say my appendix don burst since. So if dem no do the operation right now, I fit die. Dem save me, and dem dey do operation on Friday. Dem no know how the doctor take come on Wednesday. The doctor just see me, say, "Oh yeah, make dem bring me come the place." Na so dem take do am without, where I dey go na be this o, without no deposit, and I'm a foreigner. Trust Hospital no know my pa, no know my ma, no know everything, but they just want to save life without, because no be every time we dey say Africa hospital bad, there are good ones. Let me dey read this one. Without no deposit, they say they wan do am, but make I know say the money go high o, e go pass from like this to like that, no too common, una no dey fear, but na one of the best hospital. Go pass for, I say make una do. Na there they take wear me those things wey they wear person for movie. Unu so go show buko na. My yansh go show for back. You understand what I mean now? You hold me, I no dey see front well again. For that Osu Street wey people dey pass, ini some ejeji rie. They come dey wait for ambulance, no, they come dey put me for Uber, go the side wey they want to do the operation because they get three hospital. Na there they take do my operation, everything. After 1 week to 2 weeks, before I come see the main doctor wey do the operation, na there the doctor say, "You get luck." He say my appendix don burst and I don dey rotty. Mi gbonrin, mi gbon ki seun popo. Na this hospital take save me. So I wan tell all Mock News fans to help me thank them because they're good. No be every time. And those of una wey dey Ghana, if you need the best hospital to go, use Trust. They dey everywhere. You put Trust Hospital Osu. They dey where una dey too. They dey many places, but na the Osu one I go. But na one person still get all those things. They be the best. Their nurse, they get sense. Nurse go just look you. Nurse sef even sabi work pass doctor. Na so the nurse dey dress my wound well. I no dey even dey shout sef. And all the nurse, I even ask one na, "Wow, you suppose dey America." He say na there he take school before he come. So Trust Hospital, una too much. I wan just greet una. And that Obolo lady, that girl, no dey take shade. If I dey talk say I no fit, "Come on, you can move, come on, get up." Dey clean up more creek, but oh boy, nurse dey see things so. I no fit talk that thing for English. You understand? Because I no be good word. Feelings, e go. You understand? So I just wan thank una say the person wey una save that day, na Parara. So I'm back now. So thanks for giving me back life. Then the other hospital wey I dey talk say they do like this, na see their doctor, see come save me here. So na that doctor na make me not to talk much about the other hospital. Na I dey speak in parable. So bro, you too much. You no work. You get, because you no suppose do operation that day. That on Wednesday no be your day, but you say when you see my this thing. So may God bless you. So those of una wey dey Ghana, wey dey find way una take do operation, wey una take, like now your heart break. You know say heart break dey break heart. You need well take corporal. We trust, they go trustalize you. So nice one, Momo. We'll go straight to other news, no time. So my people, na here I go take stop because today na my birthday. Me and my daughter go enjoy because today na here they born our two, May 26, 26. So both of us, our two name na the same name. Parara, Parara. I don't call the other one. You get the point now. So we dey take anything. If you wan send Rolls Royce, you wan send car, anyone, our address na dey. You can send. You understand? I dey take anything. You wan send building, you understand? You wan send your gold, you wan send anything, we dey take. You understand? Anything, and I dey call big big thing, but I okay took you. You understand? So at all, at all, na wish. No, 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 because una cannot just leave me like that for the past 2 months now. Nothing dey the account again. I cannot close mouth. Close mouth is a closed destiny. At all, at all. If na $50,000 you want to send, we can manage it to build the work of God. Understand? If it is $100,000, we can manage it. Nothing is too small. And if it is $1 million, send it. Momo, put the account. They no dey shame the chop fresh fish. Put account, put account. Nothing is too small. If you no send, I'll block you. Mo go straight to that news. That's my baby. Na about two dey do the birthday so. Momo no dey carry cut tie for me. You no dey do birthday today. Your own don pass. When I dey sick, na your own take dey. When you I dey sick, why I dey 37 before dem marry the news then? Man, no disturb me and my people. We'll go straight to other news. Parara wan talk true too. Mock News wan talk sense o. Parara wan. matter again. Hey, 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 parara, you talk bitter truth. Bitter truth, the pain about the people. Mock news, tell the people truth.